Adi, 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 Adi. Ading ding ding, adang dang dang, ading ding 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 ding. Ading ding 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 ding, adang dang dang. Ang baby love namin ni Mama. Adu du du, ada ada ada. Saan ka tagaan naman? Dito? Ako dito sa kawan? Dahil baka, sige, doon tayo sa bigyan natin ng benefit of the doubt yung nagsabi ng 500 pesos. Pero ikaw ba, kung tatanungin ka talaga, yung 500 ba, enough ba siya for you, kunyari? Hindi lang, ikaw lang. Ako lang? Oo, kasi sabi, apat na, parang yung 500 enough siya for men. Adi boy, Adi boy, hello po. Miss mo mama? Miss mama? Hello. Hello. Adi boy. Adi boy. Ching ching ching. Ching ching ching. Adi boy. Bagutun! Anong alam mo kanta? Uy, gimbal-gimbal naman yan! Kakadidi mo yun eh. Kakadede mo lang daw. Oh, tinan mo? Busog ka yan. Hindi. Apo na itong baby ko. Sobrang naman pogi. Magpapakawit na baby yan. Lagi dito ito eh. Ito baby dyan ito eh. Adi. Adi boy. Adi boy. Adi. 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 Isi.